Damini debata na sumurung sian saluhut rohang. Imana mangarajai akka ate dohot pikiran munang. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas marihita saluk na manginang. Pesta nabalgado sadarion di halak Kristen. Ima pesta di parningotan di ari hahihion ni Tuhata Yesus Kristus. Molo najulo tradisi ni gereja jumulo do di pestahon ari hahihion sian akka pesta-pesta na asingi termasuk pesta Natal. Jala sai rumibur do ditikki pesta Paskah sian akka pesta na asingi do termasuk pesta Natal. Alanyaham ala pesta Paskaido nagabisongon jantung ni nguluni ha Kristenoni sadiri. Hobartu na pinasa ni Apostel Paulus tu halak Korin molosohihi Kristus yan namate rumardo jamita nami rumardo ng hapor siyaw muna nindaibana alani sa ulak nai selamat Paskah marihita saluhukna hata ni debata nagabe turpu jamita di pestata sadarion di enek do natar surat Evangelium Yohanes bidu 20 mamukasian ayat sada saat ro di ayat 10 dohot topik ni mingguta ikon hehe ibana sian namate Yesus bangkit dari antara orang mati songonon ma hatani Tuhatta dungi di ari parjolo dung salpu ari sabat laho ma si Maria Magdalena sogot di naholomido pe tutanomani. Jadi di idama naung di hiddat batui sian tanomani. Gabi marlojong maibana manopot si Simon Petrus dohot si sian nasadanari. Haholongan ni rohani Yesus. Pabuahot tunasida. Nunga dibuat na mabuat Tuhani sian tanomanna. Dang diboto manang tu dia ditaruhon. Jadi borhak masih Petrus dohok si sian na sadanari. Jadi sahat manasida tu tanomani. Narak marlojong do na duai. Gabe marhajoluad do si sian na sada. Nahumatop sian si Petrus gay parjolo maibana saha tu tanomani. Jadi di pauduk madirina di idama peak akka pangalilit alay dang bongot ibana. Roma nang si Petrus siya pudina di bongoti matanomani. Jadi di idama piak akka pangadiliti anggo seka panaputi ni uluna dang rap dohot akka pangadiliti pulik do di baluntu ingananna. Di sipe asa bongot nang sisian nasada naung parjolo saha tu tanomani di panoknoti gawe porsia ma ibana. Alaidang dope di atu sinasida hata ni surati namadok ikon hehe ibana sian namate. Asa mulima sisian nedway. Imam sahat ni turputa. Huriana ni haholongan ni Tuhan. Adong do tradisi ni huriata naso apala di patupa benuaing nang dihitaan ima molo Jupang
di manugot ni ari hahihiyon ni Tuhan ta Jesus. Saiborha dom tu udian huriai laho patupahon na digwari pertanyaan buha ijuk. Alayang ganuaing dang apala sa di patupa be. Olo da gabi persoalan ni. Molo di arahon tuson ba isaddo na matekku. Do di saddo ninna. Alani gabi di patup ipusat mai nuaing di tonga-tonga ni huria. Jalan nasopola ikom mamereng di saddo todonga isot todong ni si Nazaredo akalan na asing. Alaya dong do mabahen pangatusion manang mabahi surat taringot tusi hinaarga manang makna ni namar buha-buha ijuk idok ibana hatiha dibuha-buha ijuki dina jongjong manang dina hudul hita di antara nisan yang satu dengan nisan yang lain. Gabi tubuh ma di bagasa rohatta nama dokon anggo ibana anggo namar guaron nung ngamati noni. Alai anggo ahu mangulu dope. Gabi adong marasa mauliate ma Tuhan. Didok ibana muse dibuha-buhay juki nangit-nangit Roma cahaya manang natagwari songon rabun manuk lapatanna alang-alang sotarida alang-alang golap alang-alang tiur marhite-hite nasi songoni marlapatat doi ima Tuhan memberikan suatu hari yang baru. Tubuh sada ari na ibaru. Antara ari na hulum dohot ari na tiur. Alai laos di bagasani di paingot do taringot tumakna ni paskai ima. Paskah mangalehon sada ngulu na ibaru Tuhan memberikan suatu hidup yang baru. Karena Tuhan sudah memberikan suatu hidup yang baru, maka pasca setiap saat paingoton ima untuk menghidupi hidup ini, asa dipakai ngolunaon. Tentu dipakai ngolu yang bermakna dohot ngolu na bermutu. Hurian itu hatta nalaho do si Maria Magdalena sogot dina holum dope. Imana kaning nadigwari dibuha duha ijuki tu tanoman ni Tuhan Yesus. Ahado nagabe motivasi na laho tu udian ni Tuhan Yesus. Namarhua do Maria Magdalena borhat. Apakah untuk membuktikan hata ni Tuhan Yesus? Khobar tu nani dok ni Tuhani na ikon hehe ibana di ari na patuluhon. Ternyata dang tubuh di bagasa rohani si Maria Magdalena di hatani Yesus na ikon hehe ibana di ari patuluhon asa lau ibana tu tanomani hapenian iko kesempatan mai di ibana untuk membuktikan apa perkataan daripada Tuhan Yesus. Hati hari dokot Tuhan Yesus na hihidu ibana muse di ari na patuluhon. Alai halalau ni Maria Magdalena tu udiani
holan na naing patupahon hasomalan. Tradisi do ahamay ima molo adong namate ikon dibaluri doi dohot minyak na khusus ditabur dengan minyak wangi-wangian asa unang pitor mura bakai busuk. Jala halalao ni Maria Magdalena untuk memastikan taringo tu apa iya benar-benar Yesus itu mati. Lapatanna holan hasomalan sabindo halalao ni ibana tu udiani. Sa jok-jok do pehita mangulahon akka hasomalan tradisi akka poda natur taringo tu hamatean. Moladong namate sa dibahim masira tu namate ale ngapiga tao kami di huriat tao dakyabe masa nabahis sira tu tunamate. Angguna jolo olo do dibahis sirai tunamate. Asa inna parsirangan may asa unang sayro tunipina. Hape di edde di dokon Roma ho tunipiki ninna. Jolo dibahin ni mana sira hape di edde ni mana muse minggu naro Roma ho among tunipiki ninna ibana. Saya dipatupa akka tradisi na si songoni. Dibahim muse si patuna. Asadong pakyon na. Tu dia manuaing pakyon na inna roha. Dibahim mamuse Bibil. Songon na sangay pira lagi. Sidak kadiki mangulu sohya di jaha Bibil. Apalagi dung mate dang jahaw ni be Bibil molo dung mate noni. Dang persoalan apakah bisa atau tidak bisa dang di sina gabe persoalan na. Molo tung dibahip pe kareta dibuan ta persoalan noni. Dibahip pe jam na nabagaki dohot mas na naargay. Dang persoalan apakah boleh atau tidak. Lapatan na buhay do dibuan. Alay si jang motonoton diboto halaki so tungro halak laho magkali dibuat muse masnay manang ibuat muse karitanay. Ido na ikos si jang motonoton. Jala tayo ma di RPP ni Huriata diatur hoddoy dua na soboy pamasukot tu tuwatang. Ninamate. Ahamay imasira sinakaningani ay menganut hasipilibi gode. Dohok na peduahon ima Bibil. Idi bahid do di RPP ni udah. Tedang boy di pamasuk tu si Bibil. Jai hita pe batu magum mahita majahai daripada dang terjahai bana be di benua hulbungan. Ubahin na kaning tadokon ya dang soal boleh atau tidak. Ibahin muse heping 5,000 tuahi asa dong pilihan na. Apetik manguli mana so hiya dilia pilihan na. Totu gobara do imadokon akka tradisi na leling nasai di ulahon di akka hasomalad dope. Maria Magdalena pe songonido. Bahilau ibana madapot tetu dia ni hanya untuk melaksanakan tradisi memunyaki tubuh daripada orang yang mati jala imatu hatta Yesus. Di ida ibana ma nunga buka batuih. Gabilaho ma ibana muse marikati pabuahon tu sisiani. Imam
si Petrus dohot ale-ale ni Tuhan Yesus dan ipabua di sogwarna. Alai salah satu murid yang dekat dengan Yesus adalah Simon Petrus dohot si Yohanes. Di pabua nunga ukap batui. Mabiar tahutan ibana jala ikod didokkodo hatana. Ahado si bosirna dang diingot ibana hatani debata. Hatani tuhatta Yesus na hehe ibana ima ala say mula ulak do perohana di akka hasomalan. Na memotivasi pikiranna ima akka tradisi dohot hasomalani. Tradisi naking hasomalan mate ikko mangolu ikom mate jala mate ikon dimiahi. Napadua ho pitor hato do marlojong si Simon Petrus doho si sian na sadanari manang si Yohanes. Jala diida sahat maparjolo si Yohanes. Diida ma peak pangalilit ni Tuhan Yesus dohot seka panutupi ni uluna. Pulik di balunan inganan na asing. Lapatan na molo akka pangalilit ni Tuhan Yesusi di sido. Na pasti molo na dibuat panak kono ni. Buaton na dodohot akka pangalili nai. Rukaran na do akka pangalili nai. Akan dihambur-hamburkan. Jala mungkin boy do molo ikon dibuat pe dohok pangalili nai ikon buaton na do. Jala sianima didoksi siani naung hehedo Tuhani. Sadahalak parjamita margoar William Berkeley madok taringok tu paheyan ni Tuhatta Yesus didok ibana. Kain kapan itu tidak terurai dan berserakan karena kain itu masih tetap di lipatannya. Manang na di hata aslina diterjemahon songonon. Kain pembungkus tubuh tetap ada di tempat tubuh itu tadi berada. Kain pembungkus tubuh itu tetap ada di tempat tubuh itu tadi berada. Kain peluh untuk menutup kepala tetap ada di tempat kepala tadinya berada. Imairo ibana. Anggu akka pahian nai nama bukusi laos diingananido. Dang pola ikop martukar dohok manang nadilipat dengan manang nagabe di papidda. Alai manang nadia penang dohonota imang. Anggo kain pangaliliti dang morot sian ingananna. Seolah-olah nina ibana tubuh Yesus itu terhicat lepas dari kain itu. Marnidaima si Petrus madokon nahehedo ibana. Are naking tadokon manang nasongo dia pe taringo tu pahyan nai pangaliliti nai. Alaina patuduhon imam sebagai bukti yang valid bahwa Yesus itu adalah benar-benar
bangkit dari antara orang mati. Molo si Yohanes nak kaning holad ditilik ibana do tang disibe pahian nai. Alai molo Petrus masuk do ibana memastikan dan membuktikan bahwa Yesus itu adalah benar-benar bangkit. Kadongan sepanjang sejarah satu bagasa partikiat na sinuaingon say adong dope akahalak na meragukan. Halak yang menyangkal bahkan manolak taringo tu barita ni kahihiyon ni Tuhan Yesusi. Torop dope na menyangsikan. Boy do siya tonga-tonga ni halak Kristen madokon tohodo hehe Tuhani. Alay ibadang binoto hehe manang dang diari sugut ninaibana. Hape anggo hahihiyon ni Tuhan Yesusi. Hahihiyon ni akahalak na patujulo ni hahihiyon ni akahalak na porsia doi. Rumardo ha porsiaotta. Rumardo ha kristenon kita. Kekristenan kita adalah sia-sia. Molo so hehe Tuhan Yesus sian namate. Maria Magdalena makaholongi Tuhan Yesus. Diingot ibana do godang na uli na denggan na pinatupan ni Yesus hatiha di ngoluna. Tu si Maria Magdalena jala di pa ida-ida ibana. Alay holong ni si Maria Magdalena tu Yesus adalah holong yang dibungkus oleh pengenalan secara fisik, dohot holong na dibungkus aka tradisi-tradisi makorhon tu bagasan kecemasan, kegelisahan dan kepanikan. Dia tidak benar-benar tahu apa perkataan daripada Yesus. Jala holong nasi songoni adalah kasih yang pada kesimpulan dibuat nama buat tuhake ninna ibadah. Kasihnya adalah kasih yang sia-sia. Alanyaha ala dang hatus dang ingot ibana di hatani Tuhan. Bisa saja orang kenal ataupun mengasihi Kristus alai moloso hatus do ibana maka ngoluhon manadda Tuhani boido holong nai holong na di bagasan tradisi jala makorhon kesia-siaan mabahik kecemasan dohot biar ni roha. Totu holong nasi songoni pe bodo tubuh di tonga-tonga ni halak Kristen. Namang guari diri na akasihuton Kristus yang mengasihi Kristus. Alai molo dibalutin holan tradisi-tradisi sabindo holong tatu Tuhani. Tidak mengenal Kristus dengan sungguh-sungguh. Boido kasih kita adalah kasih yang sia-sia. Mabahen kecemasan, ganggu ni roha, dohot kekhawatiran. Jala tadokon perbuena dibuat nama buat Tuhaki. Alai sebaliknya kasih yang disertai oleh kebangkitan Kristus. Mabahen kita menghadirkan rasa tenang dan menghadirkan rasa aman. Menghadirkan kita kasih yang kokoh naso terhutur manang AHP ala sa ingot di hatani Tuhani. Alani pas kau perjolo paingoton kita apakah ataupun kasih yang bagaimanakah kasih kita kepada Tuhan. Kasih dibuat nama buat Tuhani siak kita manang kasih ala naung hehe Tuhani di bagasan nguluta.
Napaduahon di buku Injil manang di Evangelium na asing di pabua do risi ada hola si Maria Magdalena nalau aleho bartu persi masing-masing main doho do si Maria nasadanari Maria Kleopas do Salome mardalan nasida borha tu udiani jala ditikina mardalan akka paropuani hobar tuede ia akka boru-boru laudu tu uriani merdiskusi mana sida ise mana lahu mangguling batuon akka paropua dohita dang adong gogotta HP nunga terbuka nunga ngangang udiani marsoal taringo tu nanaing mamuka batui HP suadong be tutuk ni udiani manang batui oloro si pata songon boru-borui torop halak marsoal pola iko sape posi-posi hata salpu akka hata taringo tu sada-sada hal nasobinoto di akka si ulaon olodo kita marsoal tentang sada-sada masalah naso taboto kepastian di sada masalah boru-borui marsoal nasida ise mabukka batui mangukap di nasida HP batui pe nunga tarukap alani paskah paingotok kita madokon di joluani Tuhanido hita di akka persoalan nata adopi maka paloas ma Tuhani majoluani hita di akka sidalanatta dope di joluanon di joluani Tuhanido hita di akka sidalanatta yang tidak perlu kita permasalahkan kalau kita menghadapi tantangan do akka gudang na hita pikiri. Ada orang sosaha do hita tu akka nata pikiri parsoalat tay-tay ngoma nunga diukap Tuhani di hita batu nama buwani hita di bagasan akka pardalanan ni ngodutta. Napatuluhon marhite-hite turpuhon paingotok kita di paskaon. Paskah diajak dohita semakin membaharui diri, tingkah, perkataan ataupun pemikiran ke arah yang lebih baik di mana Tuhan berkenan. Marsiajar siapa mukus ni Tuhan taji sunah kaningani, dang dohot pamukus nai hehe manang dibuan alai tinggal doakan pahian nai. Maka marilah kita tinggalkan pakaian-pakaian kematian yang selama ini menyelubungi kita. Mari kita tinggalkan pakaian kematian yang menyelubungi kita. Dan kita mengenakan pakaian kehidupan yang telah diberikannya kepada kita. Jika selama ini kita memakai baju-baju menyelubungi kita adalah pakaian yang lama, baju yang membenci, baju yang mendendam, atau mungkin kita dibungkus oleh pakaian AIDS, angkuh, iri dan dengki serakah. Belajarlah mengasihi. Tanggalkanlah baju-baju tersebut. Atau mungkin kita diselimuti oleh pikiran-pikiran yang tidak baik. Namun kita isilah pikiran itu kepada hal-hal yang
sesuai dengan kehendak Tuhan. Mungkin pakiatta salelengon nama bukus hita adalah dibungkus oleh pakaian kemalasan di dalam hal beribadah, di dalam hal spiritualitas. Maka kita tinggalkanlah yang membungkus tersebut. Kita bangkit hehe siat saluhut nai laho mangihuton Tuhani. Atau mungkin kita dibungkus, diselimuti oleh hal-hal ketidakpedulian dengan orang lain. Maka mulailah kehidupan kita jalanilah kehidupan ini sebagai pelayanan, kepedulian kepada orang lain. Ima hatani debata. Paskah na mamakulingi hita menyapa hita di bagasan pestata sadarion. Alanin dinalau hita madalani ari-ari ningolutta godang akka pikirata ada batu-batu nama dodoni hita di bagasa posni rohama hita mardalan madokon. Pasti Tuhan akan membukakan batu itu bagi kita. Ukapon na do akka batui nama dodoni pardalanan ningodutta. Ukapon na da dalad di hita. Gabi di bagasa lasni rohama hita. Mardalan. Tusa bulo nito ditta. Hobartu hapor syota. Selamat Paskah Tuhan Yesus mamasu-masu. Martanyang mahita.